بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne nou sapit lor seki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare pou bann mouminin dan Jannat. Alor, hadith 1889. وعنه, raporte touzour par Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, إن أهل الجنة ليتراءون, ena lot riwayat dir, ليرون أهل الغرف من فوقهم. أهل الغرف من فوقهم. Bann dimoun dan Jannat, zot pou trouv bann dimoun ki ena bann stasion. Al-ghuraf isi, normalman, se bann lasam, me nou konpran se bann plas, se bann stasion ki bann dimoun inn gagne, se bann landrwa ki bann dimoun inn gagne pou zot. Alor, bann dimoun pou trouv bann dimoun ki ena bann lezot landrwa lao zot, كما يتراءون الكوكب الدري الغابر في الأفق من المشرق أو المغرب. Parey kouma zot trouv enn astre selest, nou kapav dir li enn zetwal, ouswa enn planet ki pe eklere kouma enn zetwal, ki lwin dan lesiel. Al-ufuq, se bann lorizon, ki lwin dan lorizon, dan lest ouswa dan lwes. Alor sa term الكوكب الدري الغابر في الأفق من المشرق أو المغرب, pou montre nou ki, kouma dir, sa zetwal ouswa sa obze etinselan dan lesiel la, li bien, bien, bien lwin. Si nou get li dan enn pwennvi astronomik, sa zetwal ouswa sa planet ki pe etinsele la, li de miliar de kilomet lwin depi nou. E sa zetwal ki, sa lalimier ki nou pe trouve la, dapre lasians, se enn lalimier ki vie de boukou bann ane. Parski letan ki sa lalimier la inn pran pou vwayaz depi dan sa plas ki li pe briye la pou vinn ver nou, alor, se pou sa ki nou kont li par bann ane-limier. Savedir konbien lane lalimier inn pran pou vwayaze pou vinn la. Li donn nou enn lide ki kantite lwin sa kiksoz la ete. Alor, bann abitan dan Jannat, kouma nou kone, ena diferan daraja, ena diferan nivo, dapre sakenn so merit. Alor, bann dimoun ki pou get bann lezot dimoun dan bann lezot nivo, li pou trouv zot kouma bann zetwal ki pe etinsele lwin lao dan lesiel. Sa li donn nou enn lide de ki kantite vast, ki grander Jannat ete. Alor, se enn zafer ki li difisilman, li pa posib pou nou imazine. La, nou gagn bann kiksoz ki lor dounia nou trouve, donk nou kapav fer enn lide e definitivman nou krwar ladan. Zis enn fason nou get li, kouma dir, li montre nou ki sa kiksoz la, li depas nou. Alor, fode pa nou esey tro konpran. لتفاضل ما بينهم. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa li par zot exselans ki ena ant zot. Sa tafadol, savedir ena bann dimoun ki zot pli bon ki bann lezot. Zot ena pli boukou merit ki bann lezot. Alor, koumsa, ena bann diferan daraja dan Jannat. Definitivman, ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pli ot, ena bann anbiya, ena bann sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apre, ena bann dimoun ki vinn apre, ena bann dimoun ki finn rant dan Jannat san mem rann hisab. Ena bann dimoun la, zot ena enn plas elve, spesial. Ena bann dimoun ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn mansione ki sa bann la pou avek mwa dan Jannat. Ena dimoun linn mansione, par exanp, enn dimoun ki okip yatim. Enn lexanp, li montre so de ledwa moubarak, li dir sa dimoun la pou koumsa avek mwa. Donk, enn dimoun la dan bann plas bien elve. Aster la, ena lezot dimoun ki zot inn fer pese. Zot inn gagn shafaat. Donk, zot inn resi gagn plas dan Jannat atraver shafaat. Shafaat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, shafaat bann lezot, shafaat Koran, ouswa bann lezot dimoun ankor ki gagn permision pou fer shafaat. Ena dimoun zot inn fer pese, Allah finn amenn zot dan Jahannam, met zot dan Jahannam. Kouma nou trouve resaman? Lerla kan zot fini pey zot bann pese, inn tir zot, lerla inn met zot dan Jannat. Ena sa, kouma nou ti aprann, sa dernie dimoun ki pou rant dan Jannat, li, li pou gagn enn kantite extraordiner. Alor, tousala pa kapav mem nivo. Sakenn ena so nivo, sakenn ena so daraja. Donk, ant bann nivo, sa distans, sa dekalaz ki ena la, alor nou gagn lide kan nou lir sa. Lerla bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, تلك منازل الأنبياء لا يبلغها غيرهم." Sa se manazil, manazil, sa le stasion, sa le grad, plas, de bann anbiya sa, kan pe get lao koumsa, pe trouv kouma zetwal. Alor, personn pa pou gagn sa, apar zot. Kan pe get lao, sa plas extraordiner la, se bann anbiya sa, bann sahaba dir. Alor, nou kapav pran li kouma enn kestion. Eski se pa plas bann anbiya sa? Personn pa pou gagn sa apar zot. Ouswa nou kapav pran li kouma enn statement. Bann sahaba pe dir, me sa, se efektivman plas bann anbiya sa. Donk, personn pa pou gagn sa apar zot. Alor, قال, Rasoul صلى الله عليه وسلم reponn, بلى. La, nou rant enn tipe dan langaz. بلى, sa repons la, si li vinn apre enn kestion, savedir li vinn konfirm seki sa kestion la dir. Eski tel zafer? بلى vedir wi, efektivman tel zafer. Me si li vinn apre enn statement, li pa enn kestion, lerla li dir lekontrer. Non, li pa koumsa, me lerla li pou vinn seki li dir apre. Bann oulama dir nou ki, normalman la, si Rasoul صلى الله عليه وسلم pou konfirm seki li'nn dir, sa bann sahaba la inn dir, li ti pou dir بل. Hein? Dan plas بلى, ti pou dir بل. Me toujours est-il ki nou pa kone si pa se enn statement, swa enn kestion. Donk, toulede posibilite ena. Mo pe esey sinplifie li, mo pa pe rant dan bann detay lingwistik. Savedir ki Rasoul صلى الله عليه وسلم, li posib, nou kapav konpran li koumsa, ki li pe afirme definitivman ki, etan done ki sa se bann plas bann anbiya, personn pa pou kapav zwenn zot laba, zot leta, zot stasion li elve, li extraordiner. Ena bann dimoun ki pou vinn pros, me zot, zot stasion li extraordiner. Ouswa li kapav, nou kapav konpran osi ki li pe dir ki wi, sa se efektivman stasion de bann anbiya, me selman ena lezot dimoun ki pou ansam avek zot laba. Sa, koumsa osi nou kapav konpran li. Kouma mo'nn explike, donk, ena bann dimoun ki pou ansam avek Rasoul صلى الله عليه وسلم. Kouma enn dimoun, li ti demande, Rasoul صلى الله عليه وسلم dir li dimann kiksoz, li demande مرافقته. Mo dimann ou konpagni dan Jannat. Lerla Rasoul صلى الله عليه وسلم dir li, ed mwa ladan an fezan boukou sajda. Donk, li posib pou dimoun la gagn konpagni Rasoul صلى الله عليه وسلم. Sahabi plengne, li dir Rasoul صلى الله عليه وسلم, mo trouv ou toulezour dan dounia, me kan nou pou al dan Jannat, ou pou enn leta, enn plas, mwa mo pou enn lot plas pli anba. Alor li gagn traka. Lerla Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, to pou ansam avek selwi ki to kontan. Donk, li montre ki li posib pou et avek Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Kouma nou trouve taler la, كافل اليتيم, enn dimoun ki okip yatim, donk li pou ansam, parey kouma sa de ledwa la, dan Jannat avek Rasoul صلى الله عليه وسلم. Eski sa vedir ki li pou gagn mem stati ki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم? Non, li pa pou kapav gagn mem stati ki bann anbiya. Alor, ena enn diferans dan stati, me anmemtan, li posib ki zot ansam. Sa vedir, nou konpran ladan ki ena bann dimoun zot pou bien ot, parski zot ena fadila, zot ena kiksoz extraordiner ki lezot pena. Alor, pou ena sa diferans la. Me anmemtan, pa pou ena sa move santiman ouswa sa bann restriksion ki ena dan dounia la. Imazine dan dounia, si enn dimoun so stati sosial diferan. Hein, pena bel diferans la, ena fwa zis enn ti zafer, ena dimoun, ouswa pena nanye mem, me enn dimoun, li met li dan enn leta kot li pran li, li met li dan enn stati, li met li dan enn piedestal. Li vinn inaksesib pou bann lezot, mem pou so fami. Ena fwa ou call li, li pa pran telefonn. Malgre sa gran distans ki ena la, sa inaksesibilite la pa pou ena. Parski kifer? Parski se enn lapenn sa, sa inaksesibilite la. Bann oulama donn nou bann lexanp, zot explik boukou lor la. Fer kouma dir, ena enn dimoun, li, so fami se bann bon, bon dimoun. Alor zot, zot inn gagn darja bann awliya. Zot inn gagn enn nivo bien ot. E sa dimoun la, li, li'nn resi tras trase, li, kouma dir, li'nn resi gagn enn ti plas dan Jannat. Pena ti plas dan Jannat, kouma mo dir li. Fer kouma dir, li parmi bann dernie dimoun ki'nn rant dan Jannat. Definitivman, li pou pli ba. Me eski sa pou anpes li reini ek so fami? Eski sa pou donn li lapenn? Donk, dan Jannat, pena lapenn, pena tousala. Kouma li ete, nou pa kone. Allah kone kouma li pou fer. Donk, sa dimoun la, li pou ena posibilite zwenn ek so fami, li pou ena sa lapenn ki ena, sa lapenn, separasion, distans la, pa pou ena tousala. Sak dimoun, kouma bann oulama dir nou, sak dimoun li pou gagn telman bienfe ki li pou panse limem pli korek dan Jannat la. Alor, Allah pou fer bann zafer, pou ena bann reynion, pou ena bann vizit. Kouma lezot hadis, ena boukou hadis ankor ki vinn ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki bann dimoun pou vizite, bann dimoun lao pou vinn vizit bann dimoun anba. Donk, pou ena reynion. E nou pou lir dan hadis ki vinn apre, bann hadis ki vinn apre, ena bann reynion ant bann dimoun dan Jannat, ena. Seki ena enn mo servi, souq. Souq vedir bazar. Me nou pa pou tradir li kouma bazar, kouma ete. Servi lemo souq, me selman se enn plas kot bann dimoun pou rankontre dan Jannat. Alor, fode pa nou trouv lapenn ladan ki get sa. Ena dimoun pou bien, bien ot, e nou, nou kapav bien, bien ba. Pa pran li, pa ziz li avek bann reper dunya. Pran li kouma se enn zafer extraordiner. Pou ena sa diferans la, parski se ena zistis ladan, ena dimoun merit plis ki lezot, me selman anmemtan, pa pou ena lapenn pou bann dimoun ki pli ba. Donk, kan bann sahaba dimande, ouswa zot dir, sa se stasion de bann anbiya, لا يبلغها غيرهم, personn apar zot pa pou gagn sa. قال, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, بلى. Donk, ouswa li konfirm seki zot inn dir, ouswa li, kouma dir, li kapav li rektifie, li azout ankor informasion, li dir, والذي نفسي بيده. Mo fer serman lor selwi ki mo nafs dan so lame, savedir, mo fer serman lor Allah. رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين. Bann dimoun ki zot finn amenn iman dan Allah e zot finn krwar dan Allah so bann anvwaye. Alor, enn dimoun ki inn amenn iman dan Allah, li finn krwar dan anvwaye, li vinn mousalman par definision. Si enn dimoun pena iman dan Allah, si enn dimoun pa krwar dan bann anvwaye, mem si enn parmi bann profet li pa krwar ladan, li pa mousalman. Li bizin krwar dan tou le 124 000. Alor, sa definision la, enn dimoun kouma li ena sa, li vinn mousalman, donk li vinn dan Jannat. Me la, li mansionn bann dimoun ki krwar dan Allah e ki krwar dan bann mesaze, sa bann dimoun la ki dan sa stasion bien ot ki ansam avek bann anbiya la. Savedir, se enn krwayans ki kamil, ena perfeksion ladan, ena yakin ladan. Zot pa parey kouma bann lezot. Alor la, ankor enn fwa, nou retrouv linportans iman. Hein? Toultan nou bizin explik, nou bizin rerapel noumem avek bann lezot sa. Linportans iman. Linportans, ofet, se enn mo tro feb sa. Iman, samem tou sa. Si pena iman, pena nanye. Li pa konpare, pena nanye ki konpar avek iman, pa mem lavi. Aster la, ena bann lezot kiksoz ki bann dimoun vann zot iman akoz sa, bann kiksoz dan dunya. Alor, pena okenn konparezon sa. Fode pa sakrifie iman pou nanye. Iman, samem kiksoz pli inportan sa. Alor, samem ki bizin pou rant dan Jannat. Si pena iman, pena Jannat. Si pena iman, pena Jannat. Alor, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, bann dimoun ki finn amenn iman dan Allah e ki finn krwar, ki finn aksepte e obeir tou bann mursalin. Donk, sa bann dimoun la, zot ansam avek bann anbiya. Donk, nou fer dwa, parey kouma tou bann oulama ki'nn explik sa hadis la, fer dwa. Nou fer dwa ki Allah met nou ansam parmi zot. Prosin hadis, 1890, وعن أبي هريرة رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, لقاب قوس في الجنة خير مما تطلع عليه الشمس أو تغرب. Qab Qawsayn, kouma nou trouve dan Quran osi, فدنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti al dan Mi'raj, donk li finn raprose e li finn vinn kouma Qab Qawsayn. Qab, se enn plas, se enn de bann eleman, bann konpozan ki ena dan enn ark, seki nou servi pou tir fles la. E ena de normalman sa. E ena enn ki apel qaws, savedir si nou kapav tradwir li, se enn term, se enn expresion pou vedir bien pre. Qaba qawsayn, se enn expresion pou montre proksimite. Alor, kouma dir, nou imazinn li, distans ki ena ant de extremite sa ark la, ouswa ant ark la avek so lakord. Donk, koumsa li pre. Alor, enn distans ki koumsa, savedir enn distans ki pre koumsa, savedir enn tipti distans mem dan Jannat. Imazine, zis pou nou kapav ena enn matier konparezon, dernie dimoun ki pou rant dan Jannat, li pou gagn plis ki 10 fwa seki ena dan dunya. Plis ki sa. La, pe servi enn lexanp, enn ti lespas, lespas enn lame, kouma dir. Sa kantite lespas la dan Jannat, li meyer ki tou seki soley finn leve lor la e finn kouse lor la. Sa se enn lot expresion ankor. تطلع عليه الشمس أو تغرب, savedir soley finn lev lor la e finn kous lor la, ki vedir sa? Savedir dunya. Dunya antie. Parski dunya antie, pena enn plas lor lekel soley pa leve, e pena enn plas lor lekel soley pa kouse. Hein? Dunya la, soley la otour li, prezan mem li. Alor, dunya antie, sa ti plas la, dan Jannat, li boukou pli bon ki dunya antie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou dan lot riwayat ki distans, lespas ki ena dan enn kravas. Kouma nou kone, se enn zafer bien mins ki fer an lapo. Mem sa distans la, dan Jannat, sa kantite lespas la dan Jannat, li pli bon ki tou seki ena dan dunya. Alor, ankor enn fwa, nou repoz nou kestion, eski nou pou sakrifie Jannat? Allah pa pou donn nou zis distans enn lame, ouswa distans Qaba Qawsayn, ouswa distans enn kravas. Dernie dimoun ki pou gagne, li pou gagn plis ki 10 fwa dunya antie. Imazine aster la bann dimoun ki dan bann daraja pli ot, Allah pou donn tousala. Eski pou sakrifie sa pou enn ti zafer dan dunya? Dunya ki pa vo mem enn ti lespas koumsa dan Jannat. Alor, tousala nou bizin panse. Kan nou met dunya devan nou, bien souvan arive, nou gagn dunya la, nou gagn axirat la. Ki nou pou swazir? Alor, ena dimoun, li prefer pa panse mem, parski pou li, li konplike. Li nek swazir dunya trankil. Alor, sa bann hadis la, li fer, hein, bann raqaiq sa, savedir li fer leker vinn mou, anmemtan, li form nou personalite, li form nou karakter, li donn nou bann reper, li donn nou bann matier ki ed nou pou pran bann meyer desizion. Li donn nou lespwar, li montre nou Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat, li montre nou valer nou din, li montre nou valer sa semin drwat la, e li montre nou ki kantite Allah subhanahu wa ta'ala li kontan nou. Donk, eski nou pou tourn ledo avek tousala? Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tou dimoun pou gagn Jannat, exsepte selwi ki refize. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann abitan Jannat, li fer nou vinn parmi sa bann dimoun ki, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir isi, "Rijalun amanu billahi wa saddaqu al-mursalin." Bann dimoun ki finn amenn iman dan Allah, ki finn krwar dan bann anvwaye, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou res ansam avek bann anbiya, avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou avek bann dimoun ki pros avek nou, avek nou bann fami, dan Jannat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.